zot pe koz knockout. Nou ki spesyalize dan knockout. Le 3, le 4, le 5, nou ki pou donn zot knockout. Vot byen. Lakaz mon fer donn dalon. Konbyen tan mon la deryer la? Mon piti pa ankor ne, mon krwar piti napa 21 an la. 21 an, aplikasyon lakaz pou ganny lakaz. La mon ganny dimoun ki dan lakaz pe ganny lakaz. Be ki lakaz i partaze. Be dir gato, se en kote ki pe manze. En kote pa pe manze. But of course, as was mentioned here, you have also the option of fish that you can grow. You can grow fish and then use that for your local population. Although more than 5 million people live on fish food today, and it is also a problem which is hurting the sea. Can I say something on that as the last part? We need to have a dialogue with the ocean. We need to sit with the ocean, discuss and see what you can take from the ocean to be able to sustain yourself and live, and what you have to leave with the ocean for the ocean to be able to continue to generate life for our planet. It's a dialogue. You know, in our islands, we seem to be able to talk to the ocean, to dialogue with the ocean, and we seem to be together and understand one another. And I think more people should try and develop this understanding and this dialogue. Sa i ti en highlight letan James Michel i ti New York, e sa ti ganny pas antye lo SBC. Ler mon ti war sa, mon ti dezapwente ki mannyer i ti pe reprezant nou pei. Mon onte. Pep Seselwa, se sa dimoun ki oule i reprezant nou lo lasenn enternasyonal? Mon bann ser ek frer, pandan bokou lannen, nou'n viv dan en gran fernwar. En fernwar kot zot ti dir nou lalin sanmenm sa nou soley. Ver boutey, nou ti fer krwar dyaman. Kwiv, nou ti fer krwar lor. E menm, nou ti krwar ki lo sa biye larzan ti ekri Parti Lepep olye Labank Santral. Ler zot ti donn sa bann vye dimoun, ler zot ti donn larzan pansyonner. Me la, erezman, ozordi nou'n sorti dan sa gran fernwar e nou pe war en zoli lalimyer. Mon Ronnie Barbe. Rezon akoz mon pe koze ozordi, se akoz viktimizasyon e lazalouzi bann ki koronpi. Mon liniversite, mon lekol, mon travay, mon fer 10 an, e mon vin Sesel pour mon kontribye. E bokou dimoun in apresye kalite louvraz ki mon kapab delivre. Me akoz lazalouzi, akoz koripsyon, se bann ki ti anvi zet mwan ater. Akoz zot ki ti anvi benefisye par mon bann fri. Menm en minis ki'n issue mwan en license, ki en manrmay ki sorti SIT i resevwar, e in dir mwan ale prouv mon lekor. Akoz? Akoz si dan mon license ki mon merite, sa larzan mon pou ed mon fanmir e mon prop lekor. Seselwa, eski zot ti konnen ki pou dir i annan dimoun dan Planning, son CEO avek son minis, ki annan zot prop pti lorganizasyon, louvraz ki ganny fer, zot ganny zot gous lo la? Sanmenm sa ki ou vwar, zot pa pou zanmen donn ou license. Akoz zot pa pou ganny okenn nanryen avek ou, akoz ou larzan pa pour ou fanmir. Zot pa pou ganny en gous avek ou. Me si zot annan zot dalon, zot pou donn zot dalon. E la zot pou ganny zot gous. Ki mannyer dan en Sesel konmela, OK, dan en lendistri konstriksyon ki annan ta larzan, i mir, me selman pour eta nou, i sipoze atann ki nou bezwen manz avek disel. Alor mon demann zot silvouple, pa donn senk en gouvernman ki letan pou rann, i pran kat, i donn son bann dalon, me i donn Seselwa zis 5 dernyen lannen, non. Donn senk sa gouvernman ki letan ou donn zot senk la, i pe rann zot tou le senk ki zot, zot merite. Alors, letan ou desann le 3, le 4, le 5 Desanm. Nou ti abitye sante le 5 Zen 1977. Me sa enn fwa, listwar pou sanze. Nou pou sante le 6 Desanm 2015. E sa pou enportan pour listwar Seselwa. E sa i pou enportan pour bann zenerasyon ki pe vini. Ler ki nou pou vin en nasyon ki annan pouvwar, en nasyon ki annan abilite, en nasyon ki pou delivre e en nasyon ki ini. Linite i pa zis en keksoz ki nou koz lo la. Linite, fodre nou viv linite. Rekonsilyasyon, fodre nou annan limilite pour nou admet bann keksoz mal ki'n ganny fer dan lepase. Ler nou regard sa alegasyon koripsyon, sa alegasyon koripsyon, se bann persepsyon. Toultan ou konn tann tou dimoun pe koz lo koripsyon. Ozordi, si ou le fer en parti politik e fer propagann politik, li soudir ou pou lager kont koripsyon. Me nou tou, nou pe fer tou nou zefor, depi nou gouvernman i pe marse, se ki pour elimin koripsyon kot i annan. Persepsyon i annan, me ziska prezan napa enn antre zot ki kapab anmenn okenn laprev koripsyon pour nou kapab pourswiv. Bonswar pep Seselwa. Lo sa klip ki fek pase, ou war kot James Michel pe koz lalang avek Seselwa lo en moman avek Prezidan. I dir ki napa koripsyon e sa i en persepsyon. Kisisa sa? Sa semenn ki fek pase, lo Weekly, nou'n vwar ki de minis in aste e lease later avek son fanmir pour 1 roupi. Be sa pa koripsyon sa? Sa de minis, i dir sa i oke, pa koripsyon sa. Mwan mon dir sa i en problenm, i pa oke. Le 5 Desanm, pep Seselwa, reponn zot. Dir zot i pa oke. I ou drwa pour ou reponn zot. Sa Koksis, oli rezilta DNA? Eski gouvernman pe kasyet sa bann rezilta? Zot ti dir nou i pou pran 2 mwan. La 7 mwan in pase. Zot dir zot kontan Seselwa. Me sa bann fanmir ki pe soufer, ki pe esper sa rezilta, zot pa Seselwa zot? Akoz ou pe fer zot soufer? Ou gouvernman in fail. James Michel i toultan pe koz lo linite. Ler mon pase anvil, mon war en stati en fanm ek en zonm ki pe kasyet lapli anba en tapi. I apel sa linite. Lekel ki ti pran en AK-47 le 5 Zen 1977 e i ti diviz son nasyon e kas spirit son nasyon? Si pa li, lekel? Mongol Sudarshan Satyanarayana Naidu பேசுகிறேன். SNP-க்கு வந்து வோட் போடுங்க. நம்மளோட ஊரு, நம்மளோட மக்கள், நம்மளோட வாழ்க்கையும் சேர்ந்து முன்னேறும். SNP வாழ்க, for the time is now. SPUP pa ti pe mars parey la pe marse. Ti annan en lot sistenm ki ti pe marse. Ti en pe pli byen, ki mon kapab dir. Me depi an 2012, mon'n war pour dir SPUP pa pe al byen. Sorti SPUP, ti vin SPPF avan. Avan la 2012, mon krwar ti sorti SPPF, ti al Parti Lepep. La mon war pour dir sa keksoz pa byen. Sa Parti Lepep la, ou get sa bann dimoun, i pran en kote lizye, i kouver anba seve, i get ou en kote lizye. Mon ti war pour dir keksoz pa bon la. En? I met en gro sapo rouz, konmsi pour anbet ou, en gro triko rouz pour anbet ou, mon war pour dir keksoz pa byen la. Mon Basil Wahiv, frer Jeremy Wahiv, mon vin devan lepep. Mon le fer zot konnen ki SNP pa'n fer nanryen Jeremy Wahiv. E pour lenformasyon, Jeremy Wahiv in ganny aste par SPPF, par 50 bisiklet, e mon pe demann bann SPPF ki la lontan o pouvwar, ki la pe siport sa parti, ki zot in gannyen, i montre zot klerman ki SPPF i zis servi dimoun aste vot. Ler i annan labwet, napa ice. Ler i annan ice, napa labwet. Akoz bann lakonpanyi etranze i ganny privilez. Prezan, annou get nou lesyel ble. Pep Seselwa, nou zoli lesyel ble in ganny rezerve pour etranze. Dir en Seselwa fer lakonpanyi avyon, parey Seychelles Airlines, pour anvole dan nou zoli lesyel ble, gouvernman kas tou sa lalwa, benny dan tou sa koripsyon, pour anpes en avyon Seselwa anvole dan nou lesyel, pour protez zot bann dalon etranze. Sa lekonomi lesyel ble, i en laont nasyonal, en vilen katastrof pour nou pep. Pep Seselwa, Isi Sesel, in touzour annan, depi koudeta, en sel lekonomi. E sa se lekonomi rouz. Si en dimoun i met en zip rouz, en T-shirt rouz, oubyen i zwe rol rouz, zot a ganny tou sa benefis, privilez. Prezan annou get sa lot slogan vid, lekonomi soutenab. Pep Seselwa, detri fermye an servan larzan lepep pour fer vin poul Brezil ki ganny enzekte avek antibiotik ek delo, en poul ki pa sen, e fer konpetisyon avek nou fermye ki prodwi bann poul sen pour manze, e apel sa en lekonomi lagrikiltir soutenab. Par lao sa, kree bann lenstitisyon, bann biznes, parey NYS, SMB, Prawn Farm, Bato Ton Fiberglass, Orchid Farm. E ler zot in fini fer tou sa la, fer zot fer fait, detri zot, lannen apre lannen, e apel sa bann destriksyon fermye, sa bann destriksyon biznes, apel sa lekonomi soutenab menm. Pep Seselwa, pandan tou sa bann lannen ki'n pase, i annan zis serten aktivite ki'n soutenab, e sa bann aktivite, mon a eksplik zot. Premyerman, gaspiyaz, vol e frod in byen soutenab dan nou pei. Alor, sa 3100 roupi ki mon pe gannyen, be ki ou pou fer ek sa 3100 roupi la? Li sef, li, mon pa konnen si prezidan, si pa ki sa, piske i pe ganny li 94 000 roupi, son vis prezidan 74 000, lot 65 000, 60 000, 55 000. Be i annan serten diferans, 3100 avek 7000, mon frer. Be 7000, ou kapab viv. Wa, la i la. Wa. Alor, sa bann ki mon mazinen i dir, ki pe dir zot pe siport Michel, mon mazinen petet dan lasemenn, dan tou le mwa, zot ganny en serten allowance par kote, mon mazinen sa bann la ki siport Michel. Absoliman. Si ou pa ganny serten allowance par kote avek gouvernman anba anba, ou pa kapab soz. Pourvi lopozisyon ki oule tir sa gouvernman, ranplas en lot gouvernman nouvo. Alor, eski akoz sa gouvernman in fini pouri li? An? An, devret koup aye, fout li ater, i dir move zarb, fodre detri, plant en lot. Alor, nou dir Alexia, alor, vot pour Alexia, mon dir ek sa pep, vot pour Alexia, alor, pourvi en fwa lopozisyon, vot pour lopozisyon. An? Michel, non. Mon pa dakor.